Parlamentu Nasionál kontinua reajenda eleisaun ba komisáriu foun Komisaun Anti-Korrupsaun, KAK, sei realiza iha segunda-feira, semana oin. Sekretária Jerál Meza Parlamentu Nasionál, Deputada Lídia Maria Norberta, informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál, hafoin remata reuniaun entre líder bankada, kinta-feira semana ne'e. Maske Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres halo ona konkluzaun no líder bankada balun la entende malu, maibé la taka dalan atu kontinua reajenda. Sei iha eleisaun ba KAK, ita tau ajenda, mezmu ke deputadu sira la iha entendimentu, prezidente halo ona konkluzaun, deputadu sira husi bankada sira la iha entendimentu, jadi ida-ne'e la taka dalan para meza do Parlamentu atu ajenda eleisaun. Ida segunda agora eleisaun ba KAK, maibé bankada sira Aleinde ne'e, Parlamentu Nasionál mós iha ajendamentu apresiasaun relatóriu lubuk, kompostu husi relatóriu fiskalizasaun Komisaun Saúde, Seguransa Sosiál, Igualdade Jéneru, diskusaun votasaun ba jeneralidade ba medida de tutela, legalidade organístika, no votasaun finál ba projetu lei baze ekonomia sosiál, ne'ebé sei tau iha ajenda segunda-feira semana oin mai. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.